Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абоны эфиры. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы, цӕмӕй нымад ӕрцӕуа ирон адӕмы геноцид. Фыццаг паддзахады ссис Абхаз. Цхинвалы районы коммуналон службӕтӕ ӕрӕвнӕлдтой Уанатӕй Сацхъинмӕ фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ. Знауыры районы банысангонд ӕрцыд рауагъдон бал. Фӕстаг суткӕйы коронавирус рабӕрӕг кӕныны нысанӕн арӕзт ӕрцыд 85 тесты. Уыцы адӕмӕй иу дӕр вирусӕй рынчын нӕ разынд. Ныртӕккӕ инфекцион рынчындоны сты 38 адӕймаджы. Ӕдӕппӕт та пандемияйы рӕстӕджы фӕрынчын сты 81 адӕймаджы, уыдонӕй сдзӕбӕх сты 43. Хуссар Ирыстоны адӕмӕн гуырдзиаг агрессортӕ цы стыр хъизӕмӕрттӕ бавзарын кодтой, уыдон диссагӕн дзуринаг сты. Ӕнӕбӕрнинаг цауты хуызӕн сты. Бирӕ уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрста Гахаты Надежда дӕр. Уый уыцы рӕстӕджы цауты тыххӕй йӕ рӕстӕджы радзырдта йӕ чызгы чызг Санахъоты Лианӕйӕн. Ирыстони историй бирӕ тугӕйдзаг бонтӕ ис. Гуырдзыстоны къухдариӕгад кӕд ивы, уӕддӕр нӕ ивы Ирыстоны ахасты сӕ маргӕйдзаг ӕмӕ тугмондаг политикӕ. Алы амӕлттӕй дӕр архайынц, цӕмӕй дунейы адӕмыхатты мауал уа ирон этнос. Ацы хъуыддаг ирдӕй зыны дыууынӕм азты геноциды ӕбуалгъ цауты бахауӕг адӕмы хиуӕтты мысинӕгты. Йӕ нанайы тыххӕй мысинӕгтӕ ирдӕй йӕ хъуыдыйы баззадысты Санахъоты Лианӕйӕн дӕр. Уый нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ мады мад уыд Гахаты Надежда Никъалайы чызг. Райгуырд Эрманы хъӕу 1980 азы. Хорз хъуыды кӕнын, нӕуӕзыртӕ озы илшыди охтӕмиморди. Дзӕбӕх хъуыды кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чынджы ошыди, чынджы рошыди Уонелмӕ, Гаглойтӕм. Мӕн райгуырдис дыууӕ лӕппуйы. Мӕ 1920 азмӕ иуыл сыди фондз азы, иннӕ нӕ хъуыды кӕнын, сосыл сыди, фӕлӕ афтӕмӕй хабӕрттӕ куы райдыдтой, Уӕд бирӕ адӕмимӕ фалӕмӕ алыгъдис, къохӕй ахызтысты фалӕмӕ. Хъӕутӕн сӕ нӕмттӕ нӕ зыдта, ӕрмӕст ӕви зыдта къултыл мӕ, къӕбыртыл мӕ, дуртыл мӕ, ӕфсгуытыл мӕ, джы кӕмдӕр мит дӕр уыди, ма иуын уыдис, иуыны мӕ фӕлӕ. Ӕмӕ фӕндагыл куы цыдысты, гъеуӕд йӕ сывӕллӕттӕ иу фӕндагыл амарди. Мӕ йын херын сыгӕнӕн уыдис, хъуымӕ сорстайт, ме ӕвӕццӕгӕн, афтӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕмдӕр ӕй дурты бын бавӕрдтой. Ӕмӕ сыджыт афтӕ тынг, дам, мӕ сӕстмӕ бауарзта, фӕлӕ, дам, йӕ къалиутӕ мӕ, дам, иуӕйты бын бакодтам, бӕлӕсты къалиуты бын. Мӕ афтӕмӕй ныууагътой. Куы бафӕлладысты, уӕд-иу уже куы рбадтысты, уӕд-иу сӕ бон уже фӕстӕмӕ сыстын дӕр нал уыди. Мӕ, дам, иуӕй хуыдтоховтӕн фӕстӕмӕ, дам, нозмӕ, дам, мӕ гуырдзиӕгтӕ мурат, сӕмӕй, дам, тухӕнтӕй то мӕ хъизӕмӕртты мол, мол уынун. Афтӕ стыр зындзинӕдтӕ бавзаргӕ ныххӕццӕ Сталагирмӕ, цы хъӕбул ма йын аивӕзтис, уый ӕмӕ ма ӕндӕр лигъдӕттимӕ. Лӕнайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уым бирӕ нӕ фесты, фӕстӕмӕ рыздӕхтысты Уанелмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, налдӕр хӕдзар ӕрыййӕфтой, налдӕр фос, фӕлӕ та уӕддӕр цард амӕлттӕ кодтой. Фӕлӕ хъысмӕтӕн цы загъдӕуа, цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ фӕзиан йӕ сӕрыхицау дӕр. Ӕвзонг сылгоймаг уыдис ӕмӕ йӕ мӕ мады, мӕхи мады ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕсугъд. Ӕмӕ йӕ кӕм ныууагътой, афтӕ ӕмӕ смой кодта сывӕллон Шипронмӕ хъӕслаутӕм. Мӕ гъӕумӕ гӕсгӕ ин та мӕ мад райгурди, мӕ мады фсымӕр, мӕ мады хотӕ ӕртӕ сывӕллонтӕ нын райгурди. Кӕд ӕмӕ уӕззау фӕндӕгты рацыд Гахаты Никъалайы чызг Надежда, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ цыппар хъӕбулы схъомыл кодта цӕг патриоттӕй. Йӕ хистӕр фырт Гаглойты Уасил уыд Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ветеран, хорзӕхджын ӕрцыд алыхуызон хорзӕхтӕ ӕмӕ майдантӕй. Йӕ дыккаг лӕппу та ссис тӕхӕг ӕмӕ уыцы дӕсныйад бауарзын кодта йӕ фӕдонтӕн дӕр. Йӕхи лӕппу хуынди Хъӕслаутӕй Павлик Хулисы райдыдта кусын тӕхӕгӕй. Стӕй уым ус ракуырдта, йӕ ус Бекъойтӕй уыди ирон чызг. Дыууӕ лӕппу йын райгуырдис. Мӕ мӕ мадымад уырдӕм никуы акуымдта. Никуы акуымдта Тбилисмӕ. Мӕ хъӕумӕ стӕй райгуырди дыууӕ лӕппуйы. Мӕ усы дыууӕ лӕппу, дыууӕтӕ дӕр сты летчиктӕ. Кӕстӕрӕн йӕ чызг дӕр ӕмӕ йӕ лӕппу дӕр сты летчиктӕ. Мӕн ахӕм идросыди ӕвзыгъд диностӕ росыдис. Ирыстоны стӕм разындзӕн ахӕм хӕдзар, кӕцыйыл нӕ бандӕвтой Гуырдзыстоны тыхисджыты ӕбуалгъ митӕ ӕмӕ уыцы хъуыддагӕн та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рух гӕнӕн нӕй. Ӕппӕт дӕр саразын хъӕуы, цӕмӕй ацы трагикон хабӕртты тыххӕй базоной ӕппӕт дунейы дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстон архайы, цӕмӕй дунеон ӕхсӕнад банымайа ирон адӕмы геноцид, цӕмӕй дыууынӕм азты цӕвӕг цауты тыххӕй зоной дунейы бӕстӕтӕ. Фыццаг паддзахад, кӕцы банымадта Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид ссис Абхазы Республикӕ. Хуссар Ирыстоны закъондӕттӕг орган 2010 азы бахатыд Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид банымайыны фӕдыл. Дзуапмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин бахӕс кодта цыбыр рӕстӕгмӕ документмӕ ӕркӕсын. Это наше обращение парламента в Государственную Думу Российской Федерации о признании геноцида, обращение парламента республики в Совет Федерации Российской Федерации по признанию геноцида. И хотелось бы сказать, выразить огромную благодарность Государственной Думе, председателю Государственной Думы, что незамедлительно отреагировали. Буквально на второй день после получения нашего обращения была создана рабочая группа, которая занимается именно нашим обращением. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисимӕ бастдзинӕдты фӕдыл комитет сарӕзта кусӕгон къорд. Фӕнд кодтой, куыд Паддзахадон Думӕйы, афтӕ Хуссар Ирыстоны парламенты дӕр кусӕгон къордты рабадт ауадзын. Кусӕгон къордтӕ сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хъуамӕ хыгъд бавдыстаиккой ссӕдзӕм июны онг. Учитывая ситуацию в целом мире, в том числе и в Российской Федерации, и в Южной Осетии, эти меры нами не были осуществлены, не состоялось по причине угрозы коронавируса совместное заседание комиссии Государственной Думы и парламента Республики Южная Осетия. Но этот вопрос не снят с повестки дня парламента. Как только все успокоится, мы опять, конечно же, вернемся к этому вопросу и будем обсуждать с нашими российскими коллегами, будем делиться теми материалами, которые есть у гостинской стороны. Российская сторона тоже провела огромную работу в архивах Российской Федерации с учеными с Российской Федерации, также с Северной Осетии. И вот эти три заседания совместных комиссий, которые мы планировали, одно провести в Северной Осетии, в городе Владикавказ, второе в Москве Российской Федерации и третье, конечно, здесь, в Южной Осетии, с привлечением научного сообщества, чтобы все документы обобщить, и уже на основании этого Государственная Дума будет принимать решение о признании геноцида осетин со стороны Грузии. Тадтаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй нӕ геноцид банымайой хӕларадон бӕстӕтӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид фыццагдӕр чи банымадта, уый у Абхазы Республикӕ. Стыр хъусдардимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, Уӕрӕсейы парламент цы фӕндон рахӕсдзӕн, уымӕ. Ӕмбӕлон сидт Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕварады уылтыл алӕвӕрд ӕрцыд Италийы хицауадмӕ дӕр. Ацы фӕдыздӕхӕны конд цӕуы активон куыст. Мах дарддӕр дӕр архайдзыстӕм историон рӕстдзинад банымайыны фӕдыл, банысан кодта парламенты сӕрдар. Четкъоты Регина, Богаты Азиз, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой Уанатӕй Сацхъинмӕ фӕндаг сцалцӕг кӕнынмӕ. Йӕ дӕргъ у 12 километры. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты ӕндӕр хъӕутӕм фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Цхинвалы районы администрацийы коммуналон службӕтӕ Уанатӕй Сацхимӕ фӕндаджы арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой ацы къуыри. Фыццаг рады дӕр уал арӕзт ӕрцӕудзӕн Ортъеуы хъӕумӕ фӕндаг. Ныры рӕстӕджы фӕндаг раст кӕнынц ӕмӕ афӕтӕн кӕндзысты. Уый фӕстӕ йыл ныккалдзысты хуыр. Арӕзтадон ӕрмӕг амал кӕнынц бынаты. Аразӕм текущий ремонт фӕндагӕн Сацхен Уанат Ортъеу Стыркоммӕ суанг къуырийӕ онг. Абон, знон абон райдыдта материал цӕттӕ кӕнӕм, планировкӕ кӕнӕм фӕндӕгтӕ, стӕй сӕ отсыпкӕмӕ сӕ ныккаток кӕндзыстӕм. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ ацы аз хъуамӕ цалцӕг ӕрцӕуой районы фараст хъӕумӕйы фӕндӕгтӕ. Куыддӕр Ортъеуы хъӕуы фӕндаг арӕзт фӕуа, афтӕ техникӕ ракӕндзысты Джеры хъӕумӕ. Ацы хъӕуы фӕндаг цалцӕггӕнинаг рагӕй у. Хъӕуы цӕрджытӕн хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Фыццаг рады дӕр аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы фӕндӕгты ӕмӕ нуазыны доны проблемӕтӕ, банысан кодтой Цхинвалы районы администрацийы. Бацӕугӕ проблемӕ у дон адӕмӕн мӕнӕн хистӕрӕй указани, цӕмӕй фыццагдӕр адӕмӕн доны хъуыддаг саразӕм. Ерын абон цӕвӕм Дменисӕн хъуымӕ рауадзӕм ноджы ног линия. Абон цӕуи тыххӕй прорабимӕ мӕ хъуымӕ сплан кӕнӕм, цӕмӕй йӕ гӕххӕтт ӕрцӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ Дменисӕн Уӕллаг Дменисӕн дон рауадзӕм. Цхинвалы районы администрацийы бюджетӕй фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныны тыххӕй рахицӕн ӕрцыд 800 000 сомы. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Рауагъдон бал арӕзт ӕрцыд Знауыры поселочы ахуырдзаутӕн. Хорзӕхджын ӕрцыдысты, йӕ ахуыры рӕстӕджы йӕхи хорз чи равдыста, уыдон. Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой бынӕттон аивадон коллективтӕ. Знауыры поселочы центры районы рауагъдонтӕн организацигонд ӕрцыд рауагъдон бал. Сӕйраг скъолайон бӕрӕгбон скъола каст фӕуын банысангонд ӕрцыд уӕрӕхӕй. Растдӕр уыдон номыл хъуыстысты ӕрмӕст цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма бирӕ хъарм ныхӕстӕ дӕр. Скъола каст фӕуыны фӕдыл рауагъдонтӕн арфӕ ракодта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сослан. Ай у тынг важный момент сӕрды мидӕг адӕймаг скъола куы фӕвӕййы байдауы. Мӕ сымах нымауӕдтӕн кӕронмӕ не мбарут, фӕлӕ рахиздзыстут стыр сӕрдмӕ, кӕсы сӕрды уӕ бахъӕудзысты скъолайы сахуыр кодтат уыдӕттӕ алкӕцы предметӕй дӕр. Мӕ фӕнды мӕм зӕрдӕахастӕй раарфӕ кӕнон иу ахсджиагӕй дӕр нӕниздзинад ӕмӕ нын тыстытӕ сӕрды суайы хаййам уӕвӕд. Ӕртӕ основной хорзӕх зонынц кӕстӕр бахъӕудзысты сӕрды мидӕг мӕ иу ахсджиагӕй дӕр ӕгъдау. Дыккаг хорзӕх мӕм кӕсы рӕзинад. Алхатт дӕр хъуамӕ уыцы хорзӕхыл архайат, сӕми аразат рӕзинад ӕмӕ тох кӕнат. Мӕ ӕртыккаг хорзӕх та у куыст лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ алхатт дӕр хъуамӕ куыст алхатт дӕр хъуамӕ архайат, цӕмӕй уӕ хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуой. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ хуыцау сӕ хайамонд ма уӕд. Фӕстиуӕг уыдысты кӕсытӕ Разӕй уынис курс шоу ӕмӕ уыцы фӕндагыл дзӕбӕхӕй шоу Ахӕм дзӕбӕх адӕм росытӕмӕ, уӕниозтӕмӕ, хӕзары бинонтӕн нӕ фӕлӕ нӕ Ирыстонӕн ныфсы адӕм шоу Рауагъдонтӕн бӕрӕгбон сорганизаци кодта Знауыры районы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзар. Хуыздӕр рауагъдонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ хорзӕхуары ӕмӕ скъолаты уагъдцӕуӕг мадзӕлтты активон хайад кӕй истой, уый тыххӕй. Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой ӕрмӕст рауагъдонтӕ нӕ, фӕлӕ ма районы аивадон коллективтӕ дӕр. Рауагъдонты мысинӕгтӕн кӕрон нӕ уыд. 11 азы уыдон арвыстой хъӕлдзӕгӕй, райстой бирӕ зонындзинӕдтӕ, сахуыр сты сӕ алыварс адӕмӕн кад ӕмӕ аргъ кӕнын, ӕмӕ алы хатт дӕр райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ сӕ уарзон скъолайӕн аккаг адӕймӕгтӕ уӕвын. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Радон ӕфснайӕн зиутӕ сорганизаци кӕндзӕн фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет, фӕлӕ цасфӕнды зиутӕ арӕзт ма цӕуой, уӕддӕр махӕй алчидӕр хъуамӕ бамбара, нӕ алыварс ӕрдзы уавӕр махыл баст кӕй у, уый. Райсомӕн 10 июня уагъд ӕрцӕудзӕн радон ӕфснайӕн зиу, кӕцыйы сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет. Акцийы хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр ӕфснайӕн куыстмӕ ӕрывналдзысты райсомы 9 сахатыл. Зиу уагъд цӕуы Текырдыгӕй горӕтмӕ ӕрбахизӕны территорийы. Комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гатыгкоты Валентинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ам уыйас бырон ӕрӕмбырд ӕмӕ йӕ ӕфснайынц ныр ӕртыккаг хатт, фӕлӕ уӕддӕр нырма сӕ куысты фӕстиуджытӕ нӕ зынынц. Уымӕн ӕмӕ та территори фӕстӕмӕ быроны бын фӕвӕййы. Примут участие, опять-таки, наши добровольцы, наши неизменные верные добровольцы. Они с большим энтузиазмом принимают участие. Потому что, знаете, когда после этих уборок чувство удовлетворения какое-то приходит к человеку, что ты что-то хорошее сделал. Там очень страшная ситуация. Очень много мусора, очень сильно все загрязнено. И там мусор под кустами, которые нужно вырубать. Там на самом деле очень много работы. Республикӕйы фӕсфӕд территори быроны бын фесты не мбӕстӕгтӕй иуӕй-иутӕ нӕ бӕстӕйы экологимӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй кӕсынц, уый фӕстиуӕгӕн. Цымӕ цӕуыл фӕхъуыды кӕнынц ахӕм адӕймӕгтӕ сӕ бырӕттӕ тамакойы судзӕн уа ӕви пластикӕй мигӕнӕнтӕ ӕнӕӕмбӕлон бынӕтты куы аппарынц, уӕд? Афтӕмӕй та гӕнӕн ис ӕмӕ ӕввахс бынаты цы урнатӕ ис, уыцы бырӕттӕ уым ныппарын. Ахсджиаг у иу хъуыддаг, хъуамӕ алчидӕр йӕ зӕрдыл дара, республикӕйы территорийыл сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынӕн кӕй ис ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхтӕй. Ӕфснайӕн зиуты та цас фылдӕр адӕм райсой хайад, уыйас гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ горӕт уа сыгъдӕгдӕр ӕмӕ аивдӕр. Я думаю, что есть такие люди, которым не безразлична экология и окружающая среда, то есть чистота окружающей среды, чистота воздуха. и так далее. Мы опять-таки призываем этих людей присоединиться к нам. А если уже у людей не получается принять участие в нашей акции, то мы опять-таки очередной раз настоятельно просим говорить соседям, родственникам, знакомым, когда вы выезжаете куда-то отдыхать за пределы города, пожалуйста, не оставляйте мусор. А если вы по приезду на то или иное место обнаружите там мусор, пожалуйста, соберите его. Фӕстаг рӕстӕджы комитеттӕн бархионтимӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытимӕ иумӕ бантыст Сау дзуар ӕмӕ Джеры дзуары ӕхсӕн фӕндаджы алыварс сывӕллӕтты дзуары ӕмӕ Хейты хъӕуы суадоны алыварс территоритӕ бафснайын. Ӕфснайӕн зиутӕ хорз мадзал сты нӕ бӕстӕйы сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕнынӕн. Махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй уарзӕм нӕ республикӕйы ӕмӕ йын кад кӕнӕм. Афтӕ ма йын аудӕм йӕ экологи ӕмӕ сыгъдӕгдзинадыл. Алы ӕмбӕстаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй йӕ бырон бырондонмӕ хӕсса. Куыд фӕзӕгъынц, сыгъдӕг ӕфснайгӕ кӕм фӕкӕнынц, ӕрмӕст уым нӕ вӕййы, фӕлӕ ма кӕм нӕ бырон кӕнынц, уым дӕр. Гобозтагуындӕ Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Ныр та уын ногӕй иу кӕнӕм театралон фӕзуат, цыран уагъд цӕуы рауагъдон бал.